Ɛn nyimandu ni Nyan Thɔɔl Lual ci ben kä live walɛ. Kä mɛn bä kä live kui̱ miracle nyuuth ci Kuoth lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan kä lɛndan kɔn Nueeri kä wan thua. Ala background bä lat yɛ mɛth kä ciɛ jɛn reason in bä kɛ live, bä kɛ live kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ mi gɛy na cɛ la rɛy Nueeri. Kɛ ɣöö bä Nueeri bä kɛ ben remind ɣöö ruac la lat yɛ ɣöö kɛ kɔn iri ci Kuoth kɛ puɔth kɛnɛ kɔ lam. Bä yɛ ben remind kɛ jɛ ɣöö nɛmɛ thuɔ̱k. Thank you. Yɛn ɛ bä ŋuan te cɛ ben ci lɔcdä tɛth. I hope yop Kuɔth Nhial yop a yɛ kɛ this beautiful weekend. So mä no̱o̱ŋä kä live ɣöö kɛ nhiam dee Kuoth dee la tɛ lɔc kɛ min cɛ lat. Kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ tuɔɔkɛ ni kɛ 2000 years ago kiɛ more than 2000 years ago. And the first one ɛ kɔn jiɛc li̱th ɛ Yecu ɛ Lazarus after ci li̱w kɛ 3 day. Mëë ci Yecu ɛ lɔcdɛ jiath kɛ ci cië man ci lɔcdiɛn jiath ɛlɔ̱ŋ nyiee man cɛ wä wa̱a̱ raar cɛ wä ka̱m raar rɛy muɔ̱ɔ̱n cɛ tɛk. The second one ɛ ca ka̱m raar rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔk kiɛ ci rɔ jiɛc li̱th ɛ nyɔk kɛ jɛn puɔ̱nydɛ Yecu. Te kɔn kɛ history ni ti la kɔn ka liŋ kɔn Nueeri ɣöö tëëkɛ ni ti la raan wi̱i̱ a thiam rɛy puɔl ɛ ca kuny. But kɛn ɛmɛ tuɔɔk kä history rɛy muɔ̱ɔ̱ndan rɛy Nueeri. Ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ram mi ca kuny ɛ tekɛ 30 minute rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ ca mol. Kä dee wä luny raar. To me tëëkɛ message mi go̱r Kuoth ɣöö bi nyuɔ̱th kɔn kɔn Nueeri. Kɛ ɣöö ri̱wdan ti ŋuan, ŋuan ni nɛy ti ruac ji̱ ca Nueeri lam. Ŋuan ni nɛy ti ruac ji̱ duec Kuoth kɔn. Ɛn ɛ thiet ɣöö banɛ guic ni jɛ ɣöö te ni kɔn ko̱r kɛ Cɛytan kɛ ɣöö nɛy ti ci Kuoth kɛ puɔth ci Cɛytan kɛ dee puɔth too. It's either ci Cɛytan cɛ i̱ ka̱n ɛ ji̱ raandɛ kiɛ either ɛ ji̱ raan Kuɔth bi Cɛytan bɛ i̱ dhil duec by all means. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ min ci Kuoth ɛ lat kä wan thua kiɛ kä lɛn Nueeri in general. Go̱rɛ jɛ bä yɛ bä reminded today ɣöö ruacni kä te la latdä kä video ni kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛ kɔn i̱ ti ca puɔth. Mi duec wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn kɔn Nueeri duec wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn kɛ ɣöö tëëkɛ muc kiɛ puɔth mi nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. But ci kɔn ɛ nɛn kɔn kärɔɔdan. So I think ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn today ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Kä cäŋ ci lia̱a̱ ben ɛ ci yɛ kum ŋot ɛ dee yɛ ka̱m raar rɛydɛ cäŋ ca raan kuny. Ŋot ɛ dee raan ka̱m raar ɛ bi tëk. So mɛ bä ku ŋot ɔ ci kɔn ɛ ŋäc ji̱ Kuoth Nhial ɛ tëk kɛ kɔn kɛɛl. Cɛ bi la duŋ Kuɔth kä cɛ bi la kɛn Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn. Dee lar ɣöö min di lim kä yɛ yɛn Nueeri kiɛ yɛn nɛy ti guic today ɣöö video mini share it. Kɛ ɣöö nyam mini go̱o̱r ɛ luäkdan. Kɛ ɣöö ram mi ca kuny mi ci te muun kɛ more than an hour. Ala brain dɛ cɛ oxygen cɛ lose. A kanɛ ni kuny brain dɛ kenɛ li̱w kä lɔcdɛ kenɛ stop. But ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ci lɔcdɛ cɛ stop ɛ jɛn kulɛ muɔn kɛ jɛ mɔ but brain dɛ kenɛ li̱w. But kɛ ɣöö cɛ wä rɛy muɔn kä thilɛ oxygen mi jek ŋiɛth ɛ jɛ. So go̱rɛ ɣöö bɛ wä through therapist, bɛ wä through medical attention ni ti gɔw. Ciɛ black lion kiɛ vulture go̱rɛ ɣöö ba naŋ kä Addis Ababa. Ba wä treat thi̱n properly. Ku bɛ nyɔk ni jɛ lɛn ɣöö bɛ ruac nyɔk. Cɛ bi mal ruac kɛ pɛth because brain dɛ dak oxygen dɛ right now. Ram mi go̱r ɣöö ba lath kä oxygen, even though kuɛ breathe kä ruaadɛ go̱r ɣöö ba lath kä oxygen, low oxygen kɛ ɣöö bɛ ŋiɛthdɛ bɛ kulɛ luäk kɛ ɣöö bɛ kulɛ luny jɔk. Ciɛ jɛn go̱rɛ therapist mi di̱i̱t kä ca bi luäŋ kɛ lätni kä Gambɛlɛ. Kuɛ yɛ la ruac ɛmɛ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö mi tëëkɛ mi dee kɔn ɛ la̱t at this time. A jɛn ɛmɛni ɣöö nyimandan ɛmɛ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛ luɔc kɔn, that mean tëëkɛ purpose mi di̱i̱t mi go̱r Kuoth ɛ bɛ serve wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn luc ɛ jɛ jɔk kɛ jɛ. Kɛn cuanɛ nyimandan cuanɛ jɛ fail canɛ jɛ luäk. $20 ku $20 kä canɛ kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl bi kɔn kɛ jak ba wä naŋ duel wal mi proper. Ala ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial. Ciɛ tam jiɛth ɛ lɔac ɛ tam tɛth ɛ lɔac kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ prove ɛn ɣöö Nueeri nhɔakä yɛ. Nɛy ti naath cä yɛ puɔth. Ŋa̱c ɛ puɔth ɛ cä ka̱m yɛ. Ca gök kɔn dap rɛydan mëëdan kä mëë cɛ li̱w ka̱n ɛ kuny raan. Ci puɔ̱nydɛ disappear kɛ yiëëdɛ kɛɛl. Today ci Kuoth cɛ raan luɔc raar rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ ca kuny kä muundan. Dee Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn i̱di i̱ nhɔkɛ kɔn. Thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ mi dee Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ jɛ nhɔkɛ kɔn. Kä thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ mi dee kɔn ɛ nyuɔ̱th, Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ jɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ jɛn wɛy bɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ jɛ. So lar na Kuoth ca lɔaac kä rethink. Ɛn ɣöö cu mi lar ɛn ram mi Nuäär mi liŋ jɔwdä today, cu mi nyɔk lar ca lam ɛ Kuoth. Kiɛ ci Kuoth kɔn lam kɔn Nuääri kiɛ kɛ kɔn ji̱ dueeri. Yɛn nɛy ti la ruac inɔnɔ, please change your language. Because kɛ kɔn nɛy ti ci Kuoth kɛ puɔth. Kɛ kɔn nɛy ti te Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ kɔn i̱ ti tet tet Kuɔth ti jɔɔdan. Thilɛ mi ci Kuoth ɛ dee lät kä kɔn. Ɛ cieŋ ci lia̱a̱ mɔl ɛ ci wä muun dee Kuoth raan luɔc raar rɛydan. So go̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö from today on. Mi ken yɛ mɛ ŋa̱cni wän ɛ ɣöö Nuäär kiɛ do̱r mi cɔal ɛ nɛy ti naath ci Kuoth kɛ puɔth. This is the reminder. Ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn puɔth. Kan mät ben kä live bä ben thiec ci kɛ ɣöö luakä raan. But today I ask. Ɣöö dee kɔn te dɔn mat 20 dollar ku, 50 dollar ku, whatever you can do. Kɛ bi kɔn nyiman nan mɛ bi kɔn wä luäk. And I wanna share one more miracle. Tëëkɛ wut am mi ci kɔn bɛ raar thiam rɛy puɔl bä mëëdan, but kan mol. Jɛn wan thok a kɛl mɔ mëë tuɔɔk a thin. Cuɛ ben tip kɛn brain dɛ kɛn ɛ shut up. Mëë ca ɣɔr cuɛ thiam cua kam raar rɛy puɔl a kan ni mol. A wa tuɔɔk a ni mol ɛ cuɛ thiam. So therefore kɛn oxygen ŋi̱thädɛ kɛn a jiɛn ciɛ nyamɛ. Mëë ci puɔ̱nydɛ mëë ca bi recover nyɔk cuɛ ruac right away kä cuɛ take a long time. Mɛni mëë ca bi li̱w a la ram mi di̱i̱t. Today bä yɛ lat story dɛ a little bit. Story tëëkädä kɛ bia kulɛ ŋa̱c jɛ wä Kuoth Nhial. Tëë kɛɛl kɛ kɔn kɔn Nuɛri. Kä Kuoth Nhial ciɛ short of miracle mi derɛ lat rɛydan. But ci kɔn Kuoth ci kɔn a moc kɛ enough credit. Kä tin cɛ lat kä kɔn. Kä 1982. Kɛ cäŋ kä 2 kä juɔk. Ca gua̱r ca ciöl duɔl kä Pɛrɛc kä Thiajak. Ɛ ciɛ ma̱a̱r ni Gaaguaŋ. Ca lar ɣöö tëë yio̱w luaak Kuɔth cɛ cam. Cɛ ɣɔn ɣöö battle kä kɛn ji̱ duël Kuɔth ɣöö ka̱n yio̱w duël Kuɔth ka̱n kɛ cam. Cɛ ŋuɔ̱t ca lo̱k mɛni mëë ca ciöl duɔl ɛmɔ. Mɛ ca naŋ rɛy duɔl ɛnɔmɔ ni maar ruetdɛ kɛ teni jɛn kɛ pay month kɛ nuth. Ci gua̱r lar ɣöö yio̱w ka̱n kɛ cam. Ca lar ɣöö ci kɛ cam. Mëë cɛ wi̱cdɛ yic kä babädä ciɛ jɛn ca la ruac ɔ maar ca la ruac di̱t ɛmɛ. Ŋäcɛ ruac but ciɛ gua̱r ciɛ wi̱i̱ ruac. So mëë ci ruac cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä jɛ ko̱ jɛn kui̱c ɛ ŋaŋ nɔmɔ di̱i̱t ɛ babädä jɛn ɣöö mi ci ji̱ jiön ɛmɛ ka̱n ɛ lɛl luɔtdɛ ni jɛ kɛn ɛ lɛl. Mëë ci cieŋ gua̱a̱ri wi̱cdiɛn buɔ̱m ca guic ɣöö ŋotdɛ pi̱c yio̱w cɛ kɛ cam. Cɛ lar ɣöö cieŋ gua̱a̱ri ɛ ciɛn rɔɔdɛ bi lɛ luäŋ kɛ ɣöö bä ŋaŋ nɔm bä ŋa̱k kɛ yɛ. But ɛn bä yɛ la̱r kɛɛl today kɛ ciöt Kuɔth rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ. Yio̱w ti tɔ̱ni mi cä kɛ cam, cä kɛ cam gatdä ti ji̱ ciekdä bɛ bä raar. Ciekdä te ni ɛn kɛ pɛth dhieec. Mi ci yio̱w tini mi cä kɛ cam, gatdä mɔ bɛ bä raar kä bɛ li̱w. Mi ka̱n kɛ cam, gatdä ti rɛy mi te ji̱ ciekdä bɛ bä raar kä bɛ tik. Bi yɛn a kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi cä lɛl. Ɛn gua̱a̱mɔ ŋotdɛ ni kä Thiajak. Cuɛ maar yieth tëë thät kɔaŋ kɛ thaa 3. Cuɛ jiec maar cuɛ yieth cuɛ woc riɛm. Ci nyi maar di̱t ni jɛn cɛ riŋ cɛ ciek mi di̱t mi cɔal i̱ man wi̱c ya̱t pal cɛ wä cɔl mi nɛy bä raar. Cɛ jiö mamadä cɛ woc riɛm i̱ lo̱nyɛ. Birkɛ ci man di̱t cɛ ben. Ma ci man di̱t benɛ. Cɛ ŋä ben jäk ala ɣöö ci maarä ka̱m raar already. Ala ɣöö ɣän mi duŋ tiit waŋ kä kɛn kɛ kuɛk. Ji̱th kä ci Kuoth la̱th ni thurädiɛn thi̱n kɛn kɛ ciɛk. Yɛt kä kɛ ti tiani ti kɔc kɔac. Kɛn kɛ dɔ̱ny. 5.5 months, just think about it. Dhɔra kä ci rɔ yiëk jɔk matar. Ci maarä jiök ɣöö kuɔnyɛ kɛ life kɛɛl, jiök kɛ man di̱t ni man wi̱i̱ ya̱t. Cɛ jiök kuɔnyɛ kɛ life kɛɛl. Cɛ jiök nyaadä ca dee kuɔny kɛ life kɛɛl tikɛ. Kä mɛ yiëë mɔ. Ci maarä jiök kä ba rɔm mi di. Guic thokdɛ mi duŋ dow, mi duŋ tiit. Kä mama dä la ti diaal lɛ dɛ funny, cäŋ mi ci funny go̱r. Cɛ raan jiök thi̱ndä puɔ̱nydɛ cɛ bi rɔ̱ŋ thokdɛ ba rɔm mi di. Ci man di̱t ɛ jiök mi yiëë. Ca dee kuny bɛ kɔn ciɛn. A tik. Nyaadä thɔr mɛn one day bɛ yi rɔm. Jɛn gat bi wä rɔm. Cɛ man di̱t thiec kä ba rɔm mi di̱t di. Ko cäŋ a dieny cɛ bi rɔŋ thi̱n. Rɔŋ ni ɣän tetdɛ ran. Dɛr tetdɛ ran rɔŋ ni ɣän thi̱n. Ci man di̱t jiö no̱o̱ni war kä war cuadu rueny but te kɔn. Ca no̱o̱ŋ war. Nyimaar ca war cɛ ŋuɔk. Mi cɛ li̱r a gɔaa. Ca bieyni cip cip ni te la ram kɛ gaat maar a ko̱ŋ. Ca kɛ ka̱n ca kɛ ŋuɔk a ciɛw man di̱t. Cɛ war cɛ rial kä gɔaa ca kueŋ rɛy wara. Kɛ 3 month. Te nɛn rɛy wara la ŋap kɛ ni thok jiöŋ bi na wä luaak Kuɔth ba ɣä gak duel. Ci maar a thiec bä mi̱eth di. Cɛ maar jiö bi rɔɔdu a ŋɛɛci. Bi juac kän bi ca kula drop thokdɛ kɛ thi̱n in thi̱n cɛ rɔ̱ŋ thokdɛ. For 3 month. Ca ŋä rɔm rɛy warä. Mɛni mëë cɛ di̱t ci wa̱ŋ kä kuɛk ci ji̱th kä ben, everything puɔ̱nydɛ cɛ pi̱th. So from that point on, ci mamädä cɛ tekɛ ŋa̱th mi di̱i̱t kɛ Kuoth Nhial. Kɛ cɛ miracle Kuɔth cɛ nɛn kɛ tëkdä. Kuay la la ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ka̱n Kuoth mi da̱a̱r ɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ Kuoth mi dee miracle. Derɛ la̱t. Because cɛ la̱t kä. Today mi la̱tdɛ jɛ ruac ɛmɛ. Thilɛ ram mi länyä kɛ thok di̱i̱t. Thilɛ ram mi länyä kɛ ji̱th. Thilɛ ram mi länyä for anything. But ɛlɔ̱ŋ Kuɔth. So ɛn miracle cal kä family dä. So I believe in ɣöö dee Kuoth ɛ nyɔk ɛ lätni ɛ nyɔk. So ni canɛ nyimandan ni nyi puɔ̱t canɛ jɛ luäk. Kä canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Kuoth Nhial tëë wanä. As a result of my birth kiɛ tëk ëë tëk ɛ. Ma batdä kɛnɛ Kuoth mi da̱a̱t rɛy tëkädɛ mɛn mi ciɛ walɛ. La a cɔɔlɛ ji̱n miracle cal. Kä thilɛ gua̱n jiäkni buɔ̱m. Riet ɛ jɔak ɛ duŋ Kuɔth. Cäŋ ci cɛy-tan ɛ dee ɣɔ̱n ɛ ɣöö derɛ jɛ ɣɔ̱n rɛy tëkädu. Kä ken Kuoth ɛ jiök i̱ yes. Kɛ let's remember one thing. Kuoth ɛ jɛn käm cɛy-tan permission to do thing. Thilɛ cɛy-tan lua̱ŋ. Kɛ derɛ mi ken Kuoth ɛ ka̱mɛ kiɛ ken Kuoth ɛ allow bɛ lat ɛ derɛ lat. So I hope history dän ɛmɛ mi thilɛ ji̱ faith kä Kuoth ni wän. I hope bɛ ji̱ moc kɛ faith. Kä I hope bi ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ they are all walking miracle. Ti jäl ti ci Kuoth kɛ la rɛydan kɔn Nuɛri. Just ɣöö ci kɔn Kuoth moc enough credit. So duŋ nyimandan ni nyɛ puɔ̱t, I believe it take for a long time to tell her story. Kä whatever ɛn purpose ɛn no̱o̱ŋ Kuoth ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ɛ bɛ wä kɛn rɛy liɛth ɛ bɛ ŋok raar rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi bi nyɛ puɔ̱t ɛ lät kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thank you yɛn nɛy diaal ci ben ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Mi tëëkɛ luäk mi di ŋun mi tëë tuɛn i̱ kut di ŋun. You can message me bɛ ji̱ jakä Cash App dɔ. 'Cause we need to help nyimandan. I know tëëkɛ nɛy ti ciɛ tok already, but I don't know who they are. Kä kuacä contact ni kiɛn. But bä duundä tok ala ɣän too. Kɛ ma dee luäŋɔ kɛ ji̱ ram a dɔŋ nhɔk ɣöö di muɔcä ni. Bi duundu mɛ bi luäŋɔ ni bi ŋun. So just message me kä Messenger. I will give you my Cash App. I̱ yɔ ca kä jak bä receipt diɛn bä jakä yɛ. Yɛn nɛy diaal tin ci raan duundɛ cɛ ŋun. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial. Kɛ yet again cɛ miracle mi döŋdiɛn cɛ nyɔk ɛ la̱t dhɔra kä Matar. So we are blessed. Because mi use Kuoth lɛɛnda to perform miracle is a blessing, including myself. Am nyam a ruac kɛ yɛmɛni ci Kuoth miracle cɛ perform kɛ bä tik kɛ ba ben piith raar half of the time. Ji̱ maar after ca ŋä dap. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ cɛ nyuɔ̱th kɔn kä cɛ kɔn remind kɔn Nuɛri today. Ɛn ɣöö nhɔakä yɛ ka̱n yɛ lo̱k ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ kä cä yɛ bless. Ɛ jɛn ɛ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ la nyier yɛ. Please, let's stop talking about ɣöö ca kɔn lam. Teni kɔn ko̱o̱r kɛ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö ca kɔn puɔth ɛ Kuoth Nhial. Go̱o̱rɛ jiɛ biɛ tit. Mo̱o̱r yɛ gi wä jiök ɣöö run cu car ɣöö ci Kuoth ɛ lam kiɛ duec Kuoth ɣöö ŋi̱ni ni jɛ ko̱r mi ti̱i̱ thi̱n yɛn ɛ cɛy-tan kä ci Kuoth ɛ puɔth. Kä cɔl guuri Kuoth Nhial kä bɛ ji̱ luäk kɛ min cu ji̱. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nɛy diaal ci ben. I hope yɛ Kuoth yɛ gua̱thnikun diaal ɛ te yɛn thi̱n. Ɛn ni canɛ nyimandan ni nyɛ puɔ̱t canɛ jɛ luäk kɛ ɣöö dee transfer kä Addis Ababa kɛ ɣöö dee wä naŋ either kä Balcha kiɛ bɛ Black Lion kɛ ɣöö dee wä moc kɛ brain therapist ɛn go̱o̱rɛ kɛ ɣöö dee loc ruac kä dee nɔŋ ca nɔŋ puɔ̱nydɛ dee rɛ wä thuɔ̱k. So ɛn ni jɛn bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth. Yɛn nɛy ti ci guic ɛ walɛ kä ram ɛ bi duundɛ $20 ɛ bi kɛ ŋun ɛ bi Kuoth Nhial bä bɛ cuɔli. So I will give the receipt, post the receipt or send it to each individual. Mi ci nyinkun diaal ben yɛn nɛy tin guicä today mi nhɔk raan ɛ ɣöö bɛ contribute, let me know. Kä mi tiɛɛkɛ source mi dɔ̱diɛn mi diri contribute thop thi̱n thop niɛ. So dee jiökni yɛ ɣöö Kuoth Nhial is truly a Kuothdan. Kä Kuoth Nhial cɛ kɔn bless kɔn Nuɛri truly. Cɛ kɔn bless kä tëë kɛɛl kɛ kɔn. Thilɛ miracle mi cɛ dee la̱t kɛ kui̱dan. Nhɔkɛ kɔn kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kä tëë kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ. Thank you.